Süleyman'ın bu gazi kılıcı şimdi evlatlarının elinde. Muhaç'tan, Zigetvar'dan arta kalan kılıç artıklarının hesabını gördü. Dedemin kanuni ve muhteşem lakaplarını alması, yüzlerce küffara haddini bildiren bu kılıcının eseriydi. Hünkârım, bu kılıcı tutmak bize de nasip oldu. Bu ellere bunu nasip ettiniz. Devletimiz ebedi olsun. Şükür ki Şehzademiz Abdülkadir Efendi de bu kılıcın hakikatine vardı. Ve gelip